Devant moi se dressait l'immense chapiteau, ses pointes acérées égorgeaient les nuages, et le sang qui coulait le long de son manteau m'invitait à goûter les ombres du voyage. Quel monstre nourrissait cette désolation? Je poussai le rideau et pénétrai dans l'antre. Les ténèbres brûlaient des êtres par millions qui semblaient enchaînés et ramper sur le ventre. Mon œil, toujours au fait des ruses de la mort, trancha l'obscurité et éclaira la piste. Entre les illusions, les ballons et les sorts, se traînaient à mes pieds d'effroyables artistes. Des enfants au corps froid et au cœur silencieux, tâtant leurs flancs offerts aux dents de la gangrène, tournaient leurs doux regards vers la voûte des cieux, comme pour implorer les étoiles lointaines. Mais les reines glacées, noyées dans leur beauté, à leurs pleurs innocents restaient indifférentes, et les petits, brisés par la réalité, s'abandonnaient enfin aux bras de la tourmente. Autour d'eux, dans l'enfer des cadavres sanglants, se vautraient lâchement des hommes et des femmes, des monstres torturés, soumis et haletants, qui cherchaient sans répit les lambeaux de leurs âmes. Tous offraient à la nuit leur masque de bouffon, et je me détournai de cette étrange scène. J'avais franchi le seuil de l'abîme profond. Bienvenue, cher esclave, au cirque de la peine. Pourtant ce ne fut pas ce torrent de chagrin qui brisa à jamais le rêve d'un miracle. Au-dessus du charnier, assis dans les gradins, les goules du pouvoir s'enivraient du spectacle. Certains, la gueule ouverte aux joies de la douleur, dans un élan d'amour, lançaient quelques piécettes aux histrions brisés, savourant leur malheur, ravis de voir couler tant de larmes muettes. D'autres, las d'admirer les plaies du monde entier, fermaient leurs yeux repus et ôtaient leurs couronnes. Ils cessaient tout à coup de rire et de crier, priant secrètement pour que Dieu les pardonne. Et l'immonde cortège, inexorablement, emportait avec lui sa horde de supplices. Je ne dénombrais plus les troupeaux de démons qui s'évanouissaient dans les sombres coulisses. Tremblante et épuisée, je quittai cet endroit, véritable miroir de l'humaine misère, et je compris dès lors, loin des clowns et des rois, qu'en ce monde mourant, je n'avais pas de frère.